Pradhan Mantri Viksit Bharat pandao manjaknani bagwi Delhi thangwi tongo Sabroom Girl High Secondary School ni rwngswrwngnaijwk Purbo Sen. Abo bai belai tongthok laijak Sabroom Girls High Secondary School ni phwrwngnairokno khobwi joto rwngswrwngnairok. Ministry of Youth Affairs and Sport bedek bai lubajijak Viksit Bharat Young Leaders Dialogue 2026 ni online quiz tei PPT display batailaimungo kwplai wngmani yagulo Pradhan Mantri Viksit Bharat pandao participate khlainani bagwi sokpaikha Sabroom Girl High Secondary School ni rwngswrwngnaijwk Purbo Sen mung. Pradhan Mantri Viksit Bharat pandao manjaknani bagwi Delhi thangwi tongo Sabroom Girls High Secondary School ni rwngswrwngnaijwk Purbo Sen. Abo bai belai kha tongthok laijak Sabroom Girl High Secondary School ni phwrwngnairokno khobwi joto rwngswrwngnairok. Phainai 9, 10, 11 tei 12 January salmario Delhi luajijaknai Pradhan Mantri Viksit Bharat pandao National beremni batailaimungo bachanai Purbo Sen. নমস্কার, আমি সাবরুম পিএমসি দ্বাদশ শ্রেণী বালিকা বিদ্যালয়ের ছাত্রী পূর্বা সেন। আমি কিছুদিন আগে আগরতলা গিয়ে এসে কম্পিটিশনে দিয়েছি। সেখান থেকে আমি প্রধানমন্ত্রীর সাথে সাক্ষাৎকারের সুযোগ পেয়েছি। আমি এতে খুবই খুশি হয়েছি। ধন্যবাদ। Sabroom Girl High Secondary School ni rwngswrwngnaijwk Purbo Sen ni elem bai kuchung wngkha Sabroom bwkhakseni mung. Bureau Report, Chini Khorang.